I le nganga whaaloalo o te whaatalo whatuai, i le suafo Iesu, le au le au tamawhai, i lau sunga taitai no wewe la au, whaapea taitai o Kamupani taitasi, ai tainane o mamalu le tatu e kalesia, mai mua mai i lungo o penga fisota inga. Ta alofa lava. Ai o lea mato a ngai sa olo ni mta upu o whaafea ngai ma le mato Kamupani a Tama ma Taulelea, i lau sa muli o nei masino o Iulai. O le manatu au tū o whaafengai mai mātou e whaapea. Ia whaamaoni il tapua inga. Ia whaamaoni il tapua inga. Be faithful in worship. O lo vai ina tusi whaitau ini vainga se wha. E whaalau tele e manatu au tū. Ma o vainga la nei e wha. O le vainga mua. Tapua inga e au noa masifisota inga ma le atua. Tapua inga e au noa masifisota inga ma le atua. Ai mawhai foi ona wha upu e whaapea. O tapua inga e le ai masifisota inga ma le atua. O tapua inga e le ai masifisota inga ma le atua. Vainga e lua. Tapua inga e au noa masisuinga o leolanga. Tapua inga e au noa masisuinga o leolanga. Vainga e tolu. Solo lelei e au noa mas ami o tonu. Solo lelei e au noa mas ami o tonu. I man vainga e wha, vainga munmuli. E fia pa ia, ai leanga le amiu. E fia pa ia, ai leanga le amiu. O vainga te tele ia o le a mato muli mau atu iai. Ai oni mutu ngā awha ia e tau whapupula atu ai la mato tusi whaitau. O a mosa o se leo maa moe ma le nuu o tikoa, ai le itu i sauti o Yerusalema. Ma o ia foi o se whai whatoanga, e ngā lue i whatoanga suka moru, o se tasi o tuainga o mati sumalie, e maa nei e le tau mawha. Ai na wala awina e le tua e a vea ma perfeta, na te wawalo i maa lo i maa tui Israelu, ona ua matua ato asa le tua, onu ua whaatiteleina la to angasala i lumo le tua. O lo tā ua i mata upu mua, o le vaitau na tūla i mai ai li perfeto a Musa. O le vaitau tonu lea na avea ai usia ma tupo o yuta, au whapena foi o na avea i Erepuamu, le atali o Yoasa ma tupo o Israelu, le tila mo e fitu wal fitu, ai li whanau mai le Mesia. O le vaitau la o le perfeto a Musa li mata upu e lima, e pei ona avea maama tau tusi whaitau. E leo se vaitau fia mo Israelu lava ia ma lo la tau vā, ma lo la tau atua. Ai o se vaitau whaanoa noa ma whaingatā. A whai ai whaisili pe aisea. O lo manino i ulu wai whai upu le alanga al perfeto a Musa. Le ai ngā o Israelue, ia o tau whaalongolongo i le nei upu o te sauni atu ai a te o tau. O le pese e awalofa i lava, ua pa u le taupou o Israelu, e le toi tūlai, ua taatia o ia i lona lau e le ai se na te whaatūlai ina o ia. O le ata le afine o le atua o Israelu, o le taupou, a o lea ua maliu i lona lava lau e le ima se isi e mawhai o na ia toi whaatūina, a wā o le talitalunga le nā whawhengenga tuai, ua matua tele le angasala o le nuu. A o lea la ua langa atu a Musa, e whai mafongo le atua ia Israelu, e ui lava ina tele o angasala, ai o loo iai pea le whaamoemoe ola mo oe. O le whaamoemoe ola mo Israelu, o loo whaalua o na tā ua e a Musa, o loo i le whai upu e wha ma le whai upu e onu, e whaapea. Ia o tau sa ili i le ali i tau te ola ai, ina ne i o atu ia pei se afi le ainga o Iosefa, ma wha umatia ai. E le ai foi se tasi i peteli na te tīnea. Manatu foi ua lava matoi o upu tusi whaitau. Ai o le atatou talamea whaasolo loa e tusae man matou manatu au tu.
O le mata upu o loo whaafea ngai mai mātou e whaapea. Ia wha maoni i tapua inga. Be faithful in worship. Tusi whaitau, a mosa e lima, whai upus fulma le wha, se o le lusu ma le fitu, au le matua e maua maile a mosa e lima, whai upus fulma le wha, se tato whaitau whaatasi wha mole mole. Ia o tau sa ili le le le. Ale o le le. Ina ia o la ai o tau. Ana iai le ati o tau, le ali le tua o au. E pe ona o tau whai mai iai. Whaftai. O le amato tamwhai atu e muli mau I vaenga taitasi, e pei ona tuina mai. Le vaenga mua mua. Tapua inga e au noa, ia pere ai fo ise fisota inga ma le atua. Tusi sii, e lango lango ai le vaenga e maua mai le sekielu luas fulu, fai upo e tols fulu ma le iwa, fa mole mole se faitau fatasi mai. O lo fa pe ona fita lai mai e li o le atu. O tau le aina o Israel. O ia o tau. Na o e atu. E mulu li ane. A whai tau te e wha o mai a te au. A o tau te toi wha le aina lo ingo pa ia. Whaftai. Vai ngai lua. Tapua inga. E au noa ma se suinga I leo langa. Mumu le tupus ful matasi, fai upu e tols ful matolu, fai tau fa mole mole. Vai ngai tolu, solo le lei e au noa mas ami o tonu. Mika e ono, fai upu e fitu malvalu, se fonga mai va mole mole. O te tuina atu ea la ulu matua e sui ai lo sutolitu la folu. O lau wha nau tō tino e sui ai le angsala o lo wangama. O le, o whaali atu e ia iati oe le mele le, se a fo isi mea fina ngalo ai le ali iati oe, pe a le o ia mea, ia whai le ami o tonu, ia nau le alofa, ma ia whio ai malo atua ma le loto wha maulala, whaftai. Vai ngai wha, e fia pa ia, ai le anga le a miu, ma tai o sfulima, fai upu e fitu se o leiva, fai tau fa mole mole, o tau tangata pelu, e te tau lava ia te o tau le valoanga a Isaia. A vivi I mai a te a mi o la tau lau lotu, a la tau lotu, e tapo e fua mai la tau ia te a. Haftai. O le whai unga le nao vai ngai wha e tu sai maa mātou muli mau. Ai o te talusanga atu ina ia whai tau whaatasi mai nisi o whai upu tā ua ma le mātou tuti whai tau. E whai malu I tau mo tātou uma. O le au tū fo I le nao o le wheau o a mosa. A mosa e lima, whai upu e sfulma le wha, sfulma le lima, ma le lua sfulma le wha, se whai tau whaatasi wha mole mole. Ia o tau sa ili le lei. Ai leo le leanga, ina ia ola ai o tau, ona iai le ate o tau, I oho le atua o a, e pe ona o tau whai mai ai, I o tau ino I le leanga, ai le roto atu I le lei, ai o tau whatu mau le whansinonu ai le whaititoa, a tonu e alofa le atoa, ai ia tafi I fuma e whansinonu ai pe, ma le ami o tonu e pei o le vaitafe e tele mai. Whaftai tele lava. Au lea whai watu le mato moli mau, il pese se lau fast food malvalu.
E manue tele lau sunga tai, manue Kamupani ese ai maise la tau lo tato tapuai whaatasi po fea lava, ai ola le Kamupani a Tama ma Taulelea le alofo le atua. Soifua.